Asu amarilla majilla mataq llaqtanchikpa awqankichkan wawqillaykuna pallaykuna kayna chaykaramchkanchik riki Rimariyninchik nisqan programallanchikwan a través de redes sociales, plataformas digitales y cualquier momento de que lluqsiykamuchkasunchik a través de frecuencia 100.5 FM de Radio Agricultura de Cegelambras y 89.7 Radio Agricultura de Vinchos. Chaynaqa wawqillaykuna pallaykuna chaynaqa ña riki chaykaramunchikña Rimariyninchik nisqan programanchikwan wasichallaykiman llaqta challaykiman kunan tarikullachkanchik 29 mayo killapi iskay punchawllaña mayo killa ripuchakunanpaqpas iskay punchawllaña riki wawqillaykuna panichallaykuna chaynaqa riki qamkunata rimakuykullaykichik punta qallariypiqa taytanchikpa sutinpi ña riki qallaykullanchikña kay programallanchikta kunan tutapi chayna willakuykunamaña willakuykunamaña riki apurawchallaman wawqillaykuna panichallaykuna kay willakuy riki chayarimun desde el Colegio Mariscal Cáceres hinallam chay problema chay famoso qhali warma o wasi mikuna ay manañan qhali warma wasi mikunachu unquchiq wa unquchiq warma unquchiq nisunchik manaña wasi mikunañachu sino hacha mikuchiq nisunña riki porque problema kachkan siempre wawqillaykuna palaykuna siempre. Kunanqa piwanñan tuparun o maypiñam chay sasachakuy karun kay colegio centenario kay hatun colegio Mariscal Cáceres. Kunanqa warmakunas kay colegio Mariscal Cáceres ukupi mikusqaku charki alpaca charkita pero ismusqata. Ismusqata wawqillaykuna palaykuna. Kay colegio Mariscal Cáceres nisqanpi warmakuna estudianku yaqa 2000 wawqillaykuna yaqa 2000 warmakuna riki aw. Pero ichaqa subprefecto chaymis willasqaku kay aycham kachkan hacha ismuchkaqmi nispa willaykuptinku kallpallasqa wawqillaykuna palaykunaspa chay intervención nisqanta ruraykullan riki subprefecto del distrito de Ayacucho tayta Owel García Núñez o Yáñez. Exactamente, kaypi hay 1996 yaqa tawa warmachallaña 2000 faltan imañam chayqa tawa warmacha profesorkunawanqa masyarunña riki Entonces yaqa 2000 warmakuna estudianku kay colegio Mariscal Cáceres nisqaman wawqillaykuna pallaykuna y paykunapa mikuyninpas chaqaya kasqa riki mana allin ismurichkaq chaynata nichkanku. Ari chay pasakurun kunan punchaw riki wawqillaykuna kunan punchaw jueves temprano riki mikunankuta preparanankupaq bueno kunanqa alpaca charkichatañayá ruwarusunchik yanurapusunchik qhawaykunku charkita hinaptinqa charki qunasachkasqaña wawqillaykuna panichallaykuna. Y ña kay alerta nisqanta riki gestora territorial programa alimentación escolar alertata riki qurqa hina kikin y chay irregularidadmi kachkan ex qhali warma nisqanpi kay nivel inicial primaria nisqanpa wawqillaykuna palaykuna. Y ña riki inspección nisqanta ruraykunkuña presidenta del comité de alimentación escolar kay chaysi tarirun 25 bolsachakuna wayqachakunata munasqataraq chay suma sumaq serasqacha nisunchu mana ni kipusqa niswanchu sino sellado sellado imaynanpitaq chay manachun wayqachataq ninallawan riki ñitiramunku hinaptinmiki mana ni wayrapas imapas lluqsinchu riki. Y chay tarirunku wawqillaykuna 25 bolsachakunata manaraq kichasqata y chay ukunta qhawaykuptinku sutilla verdeyamuchkasqaña wawqillaykuna pallaykuna. Hinaspa ninku, ah, kay producto está en mal estado. Y chaysi chay ratulla riki akllaykullaspanku apanku wawqillaykuna pallaykuna huk lawaman huk lawaman apanku ama mas sasachakuy kananpaq. Ah, hinaspataq riki nin kayta mikuruspaqa warmakuna intoxicakurunman karqa y sasachakuypis apakurunman karqa, pero mana imapas pasakuchkaptin manaraq chay productota kichaykuspa mikuykuchkaptin hina wichqasqachallata rakirunku wawqillaykuna. Porque a veces chay nachankuna chay ismusqapa, chay verdeasqapa, qunasasqapa, chay poros ninchu chaychankuna a veces lluqsin hinaspaq contaminanmi wawqillaykuna pallaykuna. Y manaraq chaykuna pasakuchkaptin chaysi kay subprefecto riki nin proveedorkunata, por favor proveedorkuna controlaychik, control de calidad kachun, qamkuna perjudicakuchkankichik kay productoykichikwan nispan anyarin wawqillaykuna pallaykuna, hinaspa manam warmakunapa kay mikunanwanqa pukllanachu nispa. Efectivamente chayna, porque pinchay empresa proveedor, chay empresa proveedor riki pinqayman chayanqa, aunque mana sutinta willamuwanchikchu mayqin empresa proveedora chay charkita riki apaykullarqa, hinaspan riki seguramente verdellata riki bolsarurqaku, verdellata nisunchik ya nuyullata, mana verdellata sino nuyullataraq mana sumaq chakiykachisqata riki apurao bolsarurqaku, hinaptin riki chay verdearun riki kay charki wawqillaykuna pallaykuna alpaca charki. Y chayta yacharuspas ña riki padre familia organizakuchkankuña, posiblemente paqarin, posiblemente paqarin kachkanqa riki marcha de protesta wawqillaykuna pallaykuna kay Huamanga llaqtapi. Chay llapa padre familiakunas rabiarunku hinaspa ña organizakuchkankuña marcha ruwanankupaq. APAFA paykuna ña willarunña riki y chaynallataq riki jefes de cada grado riki cada salón ninku chaypi kachkan riki autoridadkunapas chay ña coordinaykuchkankuña, incluso yachkaniña riki diferentes medios de comunicacionkunapi qayanakuchkanku nispa. Kaypi ñuqanchik facilitanchik haykamuchik kay celular 966 910 910 o al WhatsApp 966 910 910 chay nintakama riki ñuqanchikpas munaptikichik qayanapaykusaykiku convocayta, pero yachaykuyta munachkanchik riki qamkunamanta, pero ña willasqaña kachkan, willasqaña kachkan incluso riki manaraq willamuchkaptiykichik kay sasachakuynikichikmanta. Y llakiypaq wawqillaykuna pallaykuna llakiypaq kaykuna riki pasakun y gobiernomanta mana kunankama imapas allin rimay kachkanchu riki mana ninchu ni chay empresakunatam sancionasunchik nada, como chay empresakuna riki karqa campañapi proveedora o campaña ruwanankupaq riki qullqita aypukurqaku, hinaptin riki mana gobiernopas munachkanchu riki facilta sancionaykuytaqa riki imam runanchiktaqa yapaq manaña yanapawasunñachu nispa riki pero wawqillaykuna pallaykuna nisunchikyá imaynamá runa masinchikpa vidanwanqa pukllasunchikqa principalmente warmakunawan. ¿Qué tal chay qhali warma mikuy mana kay intoxicación nisqallantachu ruwanman karqa? ¿Qué tal wañurachinman karqa? Claro, apurawman atenderqaku o a veces colegiokuna cercam kachkan riki o maymi colegiopa kasqanpi o maymi kay sasachakuypa kasqanpi kachkan riki postakuna riki chayman apurawta apallaspanku chaypi riki sanoyaykachillanku riki mientras kay Mariscal Cácerespiqa manaraq mikuchkarakuraqchu chay bolsallapiraq riki rikuruspanku ña riki anchuraykachinkuña riki hina sumaq wayqasqachallata. Y huk lawkunapipas seguramente chayta ruraykullanku. Mientras wakiqkunapiñataq riki hinata prepararunku mayllaykuspa y justamente chay intoxicación nisqan karullarqa riki wawqillaykuna panichallaykuna. Mas rimari kay programallanchikpi mas rimari. Chayñataq riki kay tayta Eduardo Salhuana kay qinapuni nirqanchik riki fiscalía mañachkan chay reconciliacionta ruwaychik mama Boluartepa denunciankunata amayá riki guardaruychikchu nispa chaymantam riki nin manam kay archivaykusqaykuqa chay investigación o chay problemanta riki paqwaytachu pakarun solamente archivaykuptiykuqa chaypiqa churayllam churarayachkan tukurunqa gobierno hinaptin chaytaq kichaykunkichik imapas haykapas pasakunqachu nispa riki kay tayta Eduardo Salhuana presidente del Congreso rimarin wawqillaykuna panillaykuna kay mama Dina Boluartepa denuncianmanta. Chay denunciakunaqa kutiriyaykamunqa kay 2026 pi ya cargon tukuykuptinmi, así que imatam preocupakunkichik hinaspapas ñam archivasqaña manañam chaytaqa kichaymankuñachu nispa manaña qhawayta munanñachu wawqillaykuna panillaykuna. Manaraq kay cargonta tukuchkaptin mana investigayta munanchu kay Congreso rikaw hinaspa chaywan riki pakachkanku huchankunata rikaw Congreso es cómplice kay mama Dina Boluartepa huchanta riki wawqillaykuna panichallaykuna. Y ña rimaraniña kaymanta puntakunata riniraykichik kay archivaykusqankuwanqa manam tukurunchu nispa nirqaykichikña. Archivaykuchkanku hinaptin chayqa riki gobierno tukuruptinqa kamasmi kichakuykunqa hukkuna riki mana incluso manaña necesitanqakuñachu congresopa permisontapas riki wawqillaykuna panillaykuna manaña necesitanqañachu. Kunanllami que señor congreso permisota quwayku investiganaykupaq señor congreso kay denuncia kachkan nispa riki ruegapayachkanku. Cargon tukuruptinqa manañam chayaq kanqañachu. Manañam pitapas permisota mañakunqa ni kikin gobiernotapas chaypim eso mama Boluarte qhawakuykullanqa. Ojalá kay tayta Salhuanapa rimasqanta uyarillanman mama Boluarte hinaspa riki reflexionanman riki hinaspa manaña riki chay huchallikuykunaman chayachkanmanchu rikaw qayninpa chay sueldonmanta rimaykuptillankupas yaqaña rabiaspan akanayasqapas astawanñachik lluqsiruptinqa manaña pipas protegenqaña hinaptinqa sapallanpiña atakikunawan hapichikunqa rikaw. Bien wawqillaykuna panillaykuna chaynam pasakullachkan riki kay mama gobiernowan y tayta gobiernowan pasarichkanchik kay congresomanta rimaspa ya. Mama gobierno nichkani porque mama Boluarte chay usurpadora palaciopi tiyasqanraykum riki. Ma rimari kay programallanchikpi chaynaqa riki masta rimarisunchik wawqillaykuna panillaykuna masta rimarillasunchik. Yachasqanchik hina kay hayninparaq chinkarun kay mama Ashley Vargas Mendoza, piloto de Fuerza Aérea Peruana, paymiki kasqa 24 watachayuq rikaw kay 20 mayo killapiraq, mayo killa 20 mayo killapiraq yaqa chunka punchawña pasaron riki wawqillaykuna panillaykuna semana masña y kunankama manaraq tarinkuraqchu. Incluso lluqsimurqaña diferentes medios de comunicación hayninpa viernesta rikaw viernesta chay huk falso coronel, falso coronel riki contactasqa taytanta hinaspa nin ñuqam ñam tarirunikuña ñam recoge richkanikuña pero nispa riki engañaykullasqa incluso chayta riki kay taytan riki prensaman filtraykuri prensaqa riki ñas tayarunkuña buquichapis kachkan chay chay buque chay avionninpa chay tarisqan lawpis wichiykunman karqa hinatinsi chaypi challwaqkuna salvarullanku hinatinsi chayman recogeq rina kachkan. Sichum challwaqkuna salvaruspaqa riki chay necesario kanman chayman recoge rinankuq. Astawanqa aparamunmankuchik karqa riki playaman naman rika terminal portuario Pisco nisqanman y chaymanta riki wawqillaykuna pallaykuna hospitalman riki pero kay falso falso coronel wawqillaykuna pallaykuna qullqita mañakurqa riki qullqita mañakurqa chay cuentollawan ñam tardunikuña rikuq rinaykupaq necesitamos este movilidadpaq apuraman rinaykupaq porque mana chayqa hasta tramitanaykukama demoranqa paqarin minchakunapaq y chaykamaqa tardearonqa nispa seguramente, pero mana yachanchikchu, pero ñuqa nichkani porque qullqitas mañakunman kasqa único chayllata yachanchik. Pero kaypi riki ña rimachkanchik posiblemente chaykunata ruwara porque imaynata nispataq chay qullqita mañanman karqa taytanmanta. Y taytanñataq kusiywan riki prensaman willarqa ñas tayarunkuña, buquepis kachkan chay la playa este lamar qucha chay islakuna kachkan chaypis tarirunmanku kasqa ñam rikuq richkanikuña nispan riki taytanpas kusisqa prensaman filtraykuri justamente maskachakunki hinaptinqa kachkan rimaykuna riki ñam tarirqakuña pilotonchikta nispa riki piloto de Fuerza Aérea mama Arley Vargas payqa ñam tarisqaña nispa incluso rimaykuna kachkan riki pero mana kunankama kachkanraqchu chaysi incluso siempre prensawaq riki kay taytawanman llamkachkan hinaspan riki manaña maskayta munasqakuñachu hinaptin kaqlla prensaman kallpaptinku hikutakuykunku hinaspa maskallachkanku yaqa 260 runakuna wawqillaykuna pallaykuna 20 260 200 achkallay achka runa riki buquekunawan lanchakunawan kay lawman wak lawman buzokuna altuntaraq pampantaraq chay playataraq chay islakunataraq riki taqwichakuchkanku wawqichallay panichallay kay Paracas lawpi riki porque kaypi nichkan maskachkanikuqa wayrantakama y lamar quchantakama hinaspa allpapipas maskachkanikutaq nispa riki nin chaypi yanapakuchkan marina de guerra militarkuna policialkuna claro chay piloto marinamanchu pertenecerqa icha aviacionmanchu pertenecerqa pero posiblemente riki aviacionman riki o marinamanchu pues mana chaytaqa willayusanchu fuerza aérea nichkanman entonces aviacionman mamallayman pantachkanchik fuerza aéreaman pertenecen riki chay FAB nichkanchik hinaspaqa riki marina yanapachkan porque imaynanpi marina yanapanan porque paykunam riki riqsinku lamar quchataqa paykunam entrenasqa kachkanku lamar quchapi yanapakunankupaq riki wawqichallay panichallay. Kaymanta rimarispa ari kachkarqam rimaykuna fenómenos bueno kayqa pakasqa rimaykuna wawqillaykuna pallaykuna nichkarqaku fenómenos extranormales ninkuchu paranormales huk sutikunata churanku hinaptinsi nichkanku kay sasachakuykunaqa avionwanqa pasakuchkan a nivel mundial porque manan kay pilotollanchikwanchu huk lawkunapipas avionkunaqa lliwmi wichiykarin chinkarqarin incluso o imaynanpi porque tecnología nisqantas pruebachkanmanku chay cientificokuna chay atiysapakuna paykunas pruebachkanmanku hinaspanku riki kay avionkunata disimulado riki pruebaman apachkanku chaytaqa jefekunalla riqsin riki mana posible ni pilotoqa riqsirqapaschu mana voluntariamente presentakurqachu o ichataqchu yachachkaspa rirqa pruebarusunchik chay portalta nispapas porque imaynanpitaq a ver chay pawanman karqa pitaq kamachirqa chaykuna qawana kachkan pitaq kamachirqa imaynanpitaq ima pruebataq karqa y ñachu karqaña chay pawananpaq citasqaña ima sutiwantaq karqa entonces chaykuna taqwichakunapaq kachkan porque imaynamá a ver qunqayllamantaqa pasarqaqa yaqa pasyakuq hinaqa chay avionman siqaykuspaqa wawqillaykuna pallaykuna. Entonces qallariyninmanta medio raro, medio sospechoso ninchik chaynata qhawallachkarqani. Hinaptinmi justamente chay pakasqa willakuykuna lluqsirimun hinaptin nichkanku riki portales nisqantas chay cientificokuna kichachkanku. Ima portaltaq chay kunan riki chay tecnología nisqanta ruwachkanku y chay portalqa riki ima chay portal punku ninanmi chay portón de puerta pues chay hatun punkukuna anchayta riki imataya chay tariyta munachkanku imapaqya kichayta munachkanku o posiblemente portalmanta rimaspaqa nichkanchik riki viajes ima ninkum chay viajes a la velocidad del rayo de la luz ninkuchu chaynakuna riki viajes bueno no sé entendinkuchikchu chay rimayninchikta imaynaya dimensionales nispakuna riki chaytas kay cientificokuna pruebachkanku chaypi wakpi avionkunallawanraq avionkunallawan ari peliculakuna kanmi avionkuna riki kay especial avionkuna o aviones estelares nisqankuna punkuchakunami yaykun nispa huk lawpiña huk lawpiña huk lawpiña rikurirun riki huk lawmi yaykurun nispa ya huk lawpiña chayta portales dimensionales nispa ninku riki chaytas pruebachkanku chaysi kay timpukunapi mana mama asliyllachu chay avionnintinqa chinkaruchkanqa o wichiykuchkanqa sino achka hawaqpis pasakuchkan si seguramente taqwichakusunchik kay watapi eneromanta qhawaykuspa kunankama ari achka avionmantama rimay karqa tanto Estados Unidos, tanto Perú, tanto Colombia, Ecuadorpi, Europapi, incluso Rusiapa, Chinapa, no sé, ima llaqtakunapaña chay avionninku taksaraq hatunraq wichiykun. Bueno, wawqillaykuna, mana chayta chiqapchayta atisunchu wawqillaykuna, porque chay cientificokuna anki hayparunqaku mana hayparuspapas mana willawasunchu porque es parte de investigación científica. Chiqaptapuni chay portalta kicharunqaku hinaspapas kikinku utilizanallankupaq kanqa, mana ñuqanchikpaqchu quizás chaykuna riki huk watakunamanña chay viajes estelares nisqankunapaqña quizás kichanqaku riki porque nichkanku riki manam ñuqallanchikchu kachkanchik kay pachapi kachkanmi riki dimensiones ñuqanchik kachkanchik tercera dimensión ay kachkansi riki primera, segunda, ñuqanchik tercerapi, cuarta, quinta hasta 12 dimensiones nichkan riki chaynataq kay universo nisqanpas ñuqanchik kachkanchik huk universo nisqanpi riki mayqin numeropiya pero nichkanku riki kachkan huk universokuna y chay universo ukupi kachkan riki galaxias huknin galaxia nisqanpi kachkanchik seguramente estudiankichik kay astronomía nisqanta mana astrologiachu astronomía ama pantasunchu astronomía astrología logía es este rimaylla riki y nomía nisqanñataq riki qhaway kay satelitekuna manday chaykuna riki entonces chaymi hina kachkan achka galaxias por ejemplo galaxia Andrómeda más riqsisqa riki lliw galaxiakuna riki bueno chaykuna qhawakuchkan incluso chay alto qhawaqkunaqa nichkanku ñas Tayta Diospa yachanan palaciontapas tarirunkuña machullay machu kay allpa pachamantapas más machusus kakuchkan karullay karupi chaytas ña chay satelitekuna rikurunña nispa nichkanku y chaymi kay tukuy rikchaq cambio nisqanta qhawachkan chaysi kay planeta Tierra nisqanman asuykamuchkan nichkanku bueno ninku ya pero mana chayta yachasunchu chiqapchu chay llullachu chay quizás crees chaypi creespaq ari chaynapunis nisunchik riki y mana chaypi creeqa bueno imaynaya nispalla riki y ñuqa kaypiqa mana riki ari chaynapunis o manam nisunchu sino kay leesqayta tarisqayta willamuchkaykichik riki wawqillaykuna pallaykuna sobre los portales dimensionales entonces chaynas kachkan riki incluso rimarqakuña riki manaraq kay avionkuna chinkachkaptin kay 2025 watapim achka avionkuna chinkanqa porque chay avionkunatam pruebachkanku chay portal dimensional nisqan chimpaypi ya y hasta logranankukama chay kanqa chaymantaqa avionkuna chinkayta qallaykunqa pawachkan pawachkan chinkarun paqwaychata porque imaynanpitaq chay avion avionetapata chay islakunapi tarinku pedazo pedazollantaña tuqyarurqachu chay avioneta bombayuqchu kar hinaspachu tuqyarurqa medio raro medio sospechoso wawqillayku como chocarunmanpas hina o imapas kuchurunman hina o tuqyarus claro tuqyaruspa riki chay kaylawan waklawan pedazo pedazopa ripuchkanman hina riki chay iskay pedazochallata tarirunku chay avionpata pero generalmente wawqillaykuna pallaykuna avioneta wichin hinaptinqa ya completotam tarinku completota aunque partikuruptinpas partintapas tarinku pero ya completo niqta partinta pero kunanqa pedazochallata tarirunku medio raro wawqillaykuna pallaykuna digamos pedazochallaqa bueno chaynakunam kachkan rimaykuna chay vacaso willaykuna wakinqa entendinapina wakinqa mana entendinapaq hina pero chay pakasqakunataqa nisqaypi hina manayá atisunchu chiqapchayta riki porque son pruebas este ima nisuntaq chayta chay munaysapakunapa rurasqan riki paykuna munaspaqa willamuwasunchik mana munaspaqa mana por ejemplo chay clonación nisqankuna mana ñuqanchik riqsinchikchu pero chay clonación imataq runatapas uywachatapas imatapas celulallanmanta hukta rurarunmanku kaqchallata chaypan sutin clonar rikaw clonar por ejemplo huk Tarcisio Quispe kaypi rimachkan ñuqapa yawarniyta o dedochayta o ima celulaytapas aparunman hinaspa hukta ruwarunmanku ñuqa kaqchallata pero diferencia imapitaq kanqa mana ñuqapa almay chay hukninpiqa kanqachu mana almayuqchu mana almayuqchu imaynaya chay kakunpas porque ña utilizachkankuñam nichkanku achkaqñam chay clonaciontaqa utilizachkanku principalmente gobiernos mundiales empresarios famosos o cantantes famosos o actores famosos chaykunam utilizachkankuña chay doblenku nisqanta wakiqñataqsi utilizanku chayta riki huk runata riki rurarunku imaynapas kachunyá sanuchapas man pedazollanpas partillanpas imaynapas con tal que chay ukunchanta munanku rikaw imapaq ukunchan manachu kan chay trasplante de corazones trasplante de hígado trasplante de pulmón de riñón chaykuna anchay ukunnin hurqunallankupaq a veces kañakurunku hinaptin manachu trasplante de este de piel nisqanta ruranku qarachanta hinaptinqa sichu kikillaykipa pedazo partillay kaptinqa riki cuerpoyki mana rechazanqachu aw chay ñawitapas por ejemplo trasplante córnea chayta ruranku rikaw y mientras warm este aycha qarachatapas riki aw principalmente kañakuqkunapata kuchurunku hinaspa lajarunku aw imaynam papelwan laqachkaq hina tinqa chay riki kutiykun hinaspaqa kaqchallaman kutichaykun rikaw chaykunan chay ciencia chaykunata ñuqanchik qawanchikchu riqsinchikchu yachanchikchu pero existinma chay tecnologiakuna wawqillaykuna palaykuna bien ari chaykunamanta rimarinchik kaypiqa chaynakunata rimanchik chay kay programa especializasqa riki chaykunakuna rimananchikpaq bien kay este noticias regionales locales chaykunaqa riki ya chay willakuykunataqa tarinkim ima programapipas wawqillaykuna palaykuna kachkan tanto tanto radios FM kay canales digitales virtuales chaykuna kakuchkan chay chismoseria rimaqqa chay chismoseria ninchikmi porque a veces yanqa chismikunata rimanku wakinqa rikaw yanqa llullakukunata chaykuna rimaqqa wawqillaykuna panillaykuna yanqañamiki kachkan pero kaynakunata ñuqa kunan a veces kay portales estelares chaykunamanta rimachkan chayna rimaqqa riki son pocos wawqillaykuna pallaykuna kan o manapas rikaw mas rimari wawqillaykuna pallaykuna ma rimari aman chaykunawan qhiparaykichikñachu kay Antauro Humala naqkunaya chay ima nisuntaq pay presidentepaq kaq munaqkuna o afines Antauro Humala o antauristas nisunchikya hamunqas kay Ayacucho llaqtaman wawqillaykuna pallaykuna aspansi kay auditorio de posgrado nisqanpi kay junio killapi wawqillaykuna pallaykuna presentakunqa auditorio posgrado en la Universidad Nacional San Cristóbal Huamanga. Chaypis libronta riki presentaykuchkanqa a las 4 de la tarde wawqillaykuna pallaykuna. Chaynaqa paywan tupayta munankichik, parlayta munankichik hinaspaqa asuykullawaqchik rikaw. Viernes 6 de junio kay huknin semanallaña wawqillaykuna pallaykuna paqarintinallaña, pero mana paqarinchu sino huknin hamuqtaraq 4 horas chisinkuyta chaypi tarikullachkanqa chay tanta tayta Antauro Humala Tazo riki wawqillaykuna pallaykuna. Posible candidato, posible nichkanchik porque manam ni mama Veronicapa nanchu, manam Veronicapa sino JP ma chay tayta JP kuna manam aceptachkankuchu riki manam manam payqa nispa riki y mana tupachkankuchu riki yanqa chay alianza rurarunku jefe pura y naku miembrokunañataq mana tupachkankuchu, sí pues JP kunawan mana tupachkankuchu y kan Veronicatam siempre candidatopaq churaqku riki pero mama Veronicaqa Veronicapaq kanmi sapaq partidon riki kunanqa payqa churaykun huk puniñotañam riki chay puniñopas imaynay karunqa riqsinchikchu piya kakunpas mana riqsisqa runapiqa manam confiaswanchu nichkankutaq chay puniñotapas ni kay protesta chay lucha nisqallanpipas ni rikurirqachu chay wiraquchaqa chay rikuriqkunaqa mana lograykunkuchu ni este registrullantapas nispa, ¿no? Porque achkaq kachkan chay luchadores sociales paykuna candidateayta munanku partidunku mana qispirunchu, como caso de este de Sotocho ima sutin payrikaw Soto pues, ¿no? Fernando tayta Fernando payriki luchador social kay toma de Lima nisqankunapi puriq y paykuna partidunkuta ruwakurqaku pero mana qispinchu rikaw hinalla proceso de inscripcionpi kachkan hinaptinqa mana candidato rinqachu rikaw chay huknin wiraquchañataq qunqayllata rikuramun hinaspan candidateachkan hinaptin mana riqsisqapiqa manam confiaswanchu nispataq rimachkanku wawqillaykuna ya rikuramunña oposición, rikuramunña oposición. Ma rimari wawqillaykuna paykuna kunan yachasqanchik hina chiri chaykaramun wawqillaykuna paykuna ari manañam kamapipas qunillaniñachu kay punchawkuna principalmente kay semanata rikaw ratuchallam chiri wawqillaykuna paykuna mana raktachakuykuptikiqa y chaywanñataq chay ojo nisqan wawqillaykuna paykuna chay tosferina nisqan muyukamuchkan chay uqupakuy rikaw chay uqupakuy rikurimuchkan chaysi Lima puklawkunapipas tanto llay tanto uquwan runa unqullachkanku chay tosferina nisqan kunanqa y manan chay coviñachu coviman tumpaykuspaqa chaymi ninqakupas rikaw porque imaynanpi tosferina nichkanku pero chaynaya chay rikaw pero quizá puntakunatapas chay tosferinakunapas karqa hinaptinqa COVID nispa tumparqaku rikaw no sé imaynay kakunpas chay COVIDmantapas achkataña rimanchik yanqa llulla kasqanta rikaw. Entonces kay fenómeno meteorológico nisqan riki nichkan kunan watas mas chiri kanqa y manchachikuy kachkan bomba ima ninmi bomba Frost ninkuchu chaysi hamukuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Y chayqa mana karqachu kay Sudamérica nisqanpiqa, chay bomba Frost nisqanqa. Manachu peliculapas kan riki Frost nispa, Fresh Frost, huk warmi hielollapi yachan paqway Rankachu palacionpas nallamanta kay Rankachumanta ruwasqalla machullay machu ruyaq palacio hasta pachanpas ruyaq ruyaq, pero sumaq nachallam kay Rankachullamanta. Hay kanmi peliculakuna dibujochakunapi, no sé imapas rikuranipas Frost nisqa, y chay Frost nisqantaqa Estados waka Polo Norte chaypim. Y ari kanmi peliculakuna chaymanta tinmi chay purin kayna nayna riki imaynam kay wayra purin, kay wayra manachu remolino remolino wayra purin. A veces videochakunam grabamunku, mana muyu muyurispa wayracha anchaynas purin maqta anchata chiri chiri chaysi imaman chocaron hinaspapas tikarachin, pero kunanqa mana chayna tikachiqchu kanqa, sino chirilla wawqillaykuna, chirilla, chay ola de frío mana nispan puntataq sutinchaqku, pero kunanqa bomba de friaje nichkanku, bomba frost nichkanku, y chayna huk rimay mana riqsisqanchik rimaykunawan sutinchachkanku wawqillaykuna pallaykuna, porque mana chay rimaykunataqa ñuqapas uyarirqanichu riki, pero ichaqa peliculakunapi ari qawarqaniña, riqsirqaniña riki, entonces justamente chaywan tupachichkani. Chaysi qallakuykun wawqillaykuna pallaykuna kunan kay semanata, kay lunesmanta qallakuykun 5:27 de la mañana nisqanta riki, y kunan sutinchachkanku chayta apelión nispa riki, apelión kuna maskaykusunchik imataq chay apelión wawqillaykuna panichallaykuna. Apelión fenómeno 25 es un fenómeno nichkan riki kay 3 de juliota kanqa nichkanku. A ver, a ver, a ver, kay nam kayqa riki, kay allpa pachapa kay intimanta karunchakuyninmi, chaytam chay apelión nisqaku riki, mas karu kanqa riki, kay 21 de juliopaq riki, chay solsticio invierno nisqanpaq, hasta chaykamam riki inti riki kay allpa pacha kanchaynin menosyachkan riki, chaytam ninchik riki, punchaw aslla punchaw tuta largo, o mistipi rimaspa ninchik riki, día largo, día corto, y kunanñataq yaykuchkanchik día corto, noche largo, mamallaman tikranpata rimachkani. Claro, pues día largo, día corto, chaykuna kanmi, y noche larga, noche corta, entonces allinta rimachkasanchik, entonces pero kunan yaykuchkanchik riki kay día corto, noche largaman, chaymantaqa riki kay diciembre killapaqqa día largo y noche corta chayman riki. Entonces chay chay apelión riki wawqillaykuna pallaykuna, pero manan chay chayllachu, si bien es cierto chay apelión riki, apelión, afelio, perifelio, no sé ima sutikunataña rikurichimuchkankupas wawqillaykuna panichallaykuna. A ver, kaypi huk sutichakunatawan maskaykusunchik, friaje, bomba de frío, frío, mamallay mama tikranpata qillqarullanchik. A ver, kaypi bomba polar nin, huk chay huk sutita bomba polar. Bomba polar ninanqa imaynam chay cohete tuqyarunqa hinaptin qusni muyurinqa chayna riki tuqyaruptin riki, pero kaypiqa mana qusnichu, mana huk cosachu, sino imam chiri wawqillaykuna, chiri. Chaysi kay chiri wawqillaykuna pallaykuna afectanqa kay ñuqanchik lawpata qallarispaqa selvas de Madre Dios, Puno, o sea yunkatapas chirinqa wawqillaykuna pallaykuna. Yunkataqa manam ancha chiriqchu riki puntakunataqa. Chaymi yunkapi runaqa riki costumbrado jalalla riki, jalalla riki, kay tumpa chirinanpaq riki nayuq riki, chay kan riki pachachanku riki, kay kusma ninkuchu chayllawan ustuchakuykuqku riki, mayor parte jalallamiki. Chaymi wakpiqa nirakta pachataqa rikunkuchu, para misusiqa riki, para misusiqa manaña tukuy riki, pero unayñam yunkamanpas chiri yaykurun, hinaptinmi nichkanku kunanqa hasta yunkatapas mas chirim yaykunqa, y chay bomba polar nisqanqa principalmente atacanqa mayta, atacanqa kay Argentina lawtas wawqillaykuna, Argentina lawta, chaymanta riki kay ñuqanchik lawkamapas chaya mullanqa. Chaynaqa wawqillaykuna pallaykuna qawan qawanllaya kasunchik y raktachata pachakullasunchik, raktachata pachakuspaqa allinmi kanqa, manam kay sasachakuykunata chirikunata musyallasunchu riki wawqichallay panichallay, mana chayqa qunqaytataq chiripi ukata imachkawaqchik. Mas rimari kay programallanchikpi rimari wawqichallay panichallay, imam kayqa wawqillay panichallay, kay pantalonllanwansi tijurunman kasqa, hinaspanñataq musyaruptinkuñataq bueno pampachaykullawaychikyá makiychiki rurarun nispañataq wawqillaykuna pallaykuna paymi denunciaruwarqa hinaptinmi rabiaywan riki teqosqani pantalollaywan nispa pero riki mana pipas uyarillarqachu y chaynapi wawqillaykuna pallaykuna kay mama Nancy Aide Valer Oncoy 36 watayuqta wañurachisqa parejallan riki tayta Adolfo Arturo Príncipe Yaqui payta riki asentamiento humano Praderas de San de asentamiento Pradera de José Galvez chaypi riki chay sasachakuy pasakurullan riki kaypi waykusqanchik averiguaykuyta riki llaqtata riki mana kay llaqtapa sutin kanchu may llaqta chay asentamientokunaqa riki yanqañam kachkan riki a ver si a ver si podemos ver en qué parte está asentamiento Praderas ninchu. Es fácil aquí ñuqanchikqa investigaykunchik ratullam may chay kaptinpas rikaw. Tenemos a la mano nuestros mapas satelitales y por lo tanto asentamiento Praderas de San José. A ver, Camino Praderas, calle Praderas, Cancho, chay hace mana Cancho, chay asentamiento Praderas de José Galvez. Solo hay comisaría de José Galvez, hay José Galvez de Arequipa, Caima, Praderas, Chaylla, San José, si hay, no hay asentamiento humano José Galvez, llaqtapia kakun chay riki wawqillaykuna pallaykuna. Posiblemente Lima rikaw, porque aquí hay varios praderas. A ver, qhawaykusunchik, así Lima. Urbanización Praderas de Pachacamac. Hay aquí hay asentamiento humano Las Praderas, varios, a ver. A ver esto que dice Iglesia Praderas, Praderas, sí, Lima es Lima, Rímac, wawqillaykuna pallaykuna. Bueno, no estamos seguros, direccionninta mana churaykamusqakuchu, pero kayna kachkan kay willakuy riki wawqillaykuna pallaykuna chay nichkanku feminicidio rikaw, feminicidio. Qhari riki seguramente kay maqaptin hukchu yanqamantaq denunciamunman rikaw. Seguramente maqarqa, abusokunata rurarqa, hinaptin riki kay warmi riki denunciaykullarqa, hinaptinñataq riki kay rabiayninwan riki pantalullanwan cementa taparuspa riki wawqillaykuna pallaykuna wañurachinman kasqa kay mama Nancy Aide Valer nisqanta. Chayñataq riki wawqillaykuna pallaykuna chaynallataq kaytam ña unayña rimananchikmanta escapawachkanchik desde lunesmantaraq, desde domingomantaraq prácticamente a domingo, lunes, ña juevesña kachkanchik. Kayta rimarusunchikña de una vez wawqillaykuna pallaykuna. Jurado Nacional de Elecciones, wawqillaykuna pallaykuna, kay asuntuta qhawaychik nispa nichkan wawqillaykuna pallaykuna, kay Municipalidad Metropolitana Lima nisqanpi. Denunciatas chaskiykun hinaptinsi 20 regidorkuna Limapiqa ripukunqaku, 21 regidorkuna, ¿no? 21 regidorkuna ripukunqaku wawqillaykuna pallaykuna wasinkuman. Y quizás kay qispirun hinaptinqa hasta tayta Aliagapas ripu imakunqapas, porque chay punta alcaldetapas riki hurqururqakum riki alcalde kayninmanta, ¿no? Alcalde karqa hinaptin riki chay huknin wiraqucha regidornin teniente alcalde asumiruptin riki payqa allin qarisun hasta alcaldiatapas renunciarqaraq candidatiananpaq engañarunku riki chay encuestadorakuna engañaron hinaptin qharillaqa ganarusaqmi nispan presentakurqa huk riqsisqa runa, pero mana ganarqachu yanqachik renunciakunpas. Primero allicharunman karqa Limataraq hinaspaña chaywan chay curriculumwan yaykuykunman karqa riki aqaya Limata kay cambiarullani yanaparullani kunanqa riki presidenteña kayta munani votoykichik nispa yanapanman karqa. Kunan yaykurun hinata riki watallanmanta umachaykunku allin qarisum karunmanmi presidente presidente kas allin qari nispa umanta wiñarachinku qari tukuruspa riki cierto chiki nispa renunciaron al final Limata riki dejarunku paqwayta riki chaymantan kay tayta López Aliaga riki asumiron riki. Entonces imanasqataq kay asunto pasakuchkan? Ay, rabiapaq hukpiqa hukpi llakiypaq wawqillakuna imat pasakurun manachum rimay karqa qayna wataraq tayta López Aliaga nin rikaw chay foro karurqa Limapi y chaypi tupanakuspanku Estados Unidosmantam regalamuwachkanchik 20 locomotorakunata, o sea, trenkunata. Chay laqla trenkunata manam Estados Unidospis llamkanñachu rikaw chaytam regalamuwachkanchik nispa rikaw alabakurun. Hinaptinqa kunankama suyapayay karqa rikaw Limapim kanqaña tren rielkunaq kachkanñamiki, por lo tanto chay pasajero apaq tren kanja hinaspam chayña riki desde Callao hasta Chosica runata apakachanqa manaña chay chosicanukunaman qispinqakuñachu, chosicanos de la muerte. Chaymi oran oranlla purinqa, incluso horakunatapas churaparurqakuña rikaw chaynakuna lluqsimuchkar y kunankama mana chay tren rikurimunchu. Aw, hinatin alabakun riki ñam aparamunqakuña kay semanata huknin semanata kay killata wak killata nispa riki tayta Aliaga engañawanchik rikaw. Pero en realidadqa kasqa mana chay locomotorakunaqa regalopaqchu sino rantipaq. Ya. Pero regalo cuentowan. Pero imaynataq chay rantipaq regalo cuentowanqa? Ah, paykuna riki pukllakuwachkasqanchik wawqillaykuna payqa Aliaga nirqa rikaw regalopaqmi nispa. Y imataq pasakurun y chay fichakunalla huk empresata kay Mexicopi ruwarusqaku testaferrokunawan y chay testaferrokuna pertenecesqa ex trabajadores chay empresa chay locomotora donamuwaqninchikpa ex trabajadorninkuna kasqa paykuna ruwarusqaku riki huk empresata. Hinatin tayta Aliaga nin rikaw, bueno ñam tren kachkanña pero apachimunapaqmi faltan qullqi, cuestachkanmi apachimuynin porque mana riki regalaykamuwanchikña wakpiña kachkan apamunam faltan. Bueno, haykataq cuestarunqa flete porque apachimuna kaptinqa son fletellamiki wawqillaykuna pallaykuna. Flete, haykataq flete cuestarun ari siempre riki aw Limamanta kay Huamangama o kay Huamangamanta chakrallanchikmanpas si bultuchataqa riki cobrawanchikmi riki aw bultuchataqa según as kasqanman hina o achka kasqanman hina aw bultuchataqa cobrawanchik. Entonces chay bultuchamanta haykatay cobrawasun hinatinmi riki chaypi chay empresa fantasma nisqan chayta nichkanku kay donawaqninchik chayñataq kay Aliagapa empresanmi sino empresa este ima ninkum chayta riqsisqankupa empresan riki o con testaferro riki wawqillaykuna pallaykuna karqa. Hinatin haykata mañanku chay trasladamunankupaq chay locomotorkuna apamunankupaq 17 millones de dólares. 17, ahora 17, 20 por 3, como 50, 60 mil soles wawqillaykuna pallaykuna. Chayqa riki achkasu qullqiqa rikaw. Chaynawanqa kay Huamangapi kay Vinchuspi ruwaykuswanchik iskay u kimsa modernas instituciones educativas, chay hatun usukunata rikaw. Porque chay instituciones educativas cuestachkan riki 12 mil, 15 mil, 20 mil chayna rikaw. Son 50 mil wawqillaykuna hasta 60 mil soles chayna cuesta. Entonces chay riki son 20 locomotoras, 93 vagones. Y repuesto tapas apachimuna porque chay laqla trinkunaya manay musuqchu rikaw laqla trinkuna y laqla trinqa riki yachasqaykina a ver carrota rantinki laqlata hinaspaqa rikaw motorninta bajachinki porque motor bajachinami hay que hacer baja de motor ninku. Bajada motor haykataq cuestaku, uf, cuestakullan rikaw. Carroceriankunapas taqñu taqñupas chaytapas planchachinki, chaytapas pintachinki, fierrochankunapas oxidarunpas chaytapas soldachinki, frenonkuna, uf, una refacción completa pues wawqillaykuna pallaykuna. Y chaypaq chay repuestontapas valor de 24 millones. Entonces chay donacionqa rikurirun trasladollanpiraq más de 17 millones de dólares pa chanin wawqillaykuna pallaykuna. Chaymi nichkanku kay trenqa manañam riki chiqaptapuniqa regaloñachu, porque chay empresa fantasmata rikaw chay testaferrowan ruwakuykunku y chayman pagayta munanku kay 17 millones de dolaresta y chay empresa chay 30 laqla 30 kay Peruman apamunanpaq. Pero nichkanku rika, entonces chaynapiqa riki sichun chay empresa apamunqa ya pasajellachu chayna cuestan, qatipaykun pasajeta, manam chayna suq cuestanmanchu. Chay flete, flete, pasaje, aw. Entonces, pero chay dueñonqa son de la misma empresa y afiliados a Aliaga hinaptinqa, entonces paykuna riki rantikamuchkasqaku rikaw chay 17 millones de dólares pa chaninpi rikaw, son segundas, son chatarras, aw. Kay Huamangapipas laqla fierrota rikaw, catre viejokunata, ima fierrotapas laqlakunata, motorkunatapas rantikuwaqmiki y kiloykuspa riki rantikamusunki, chay o rantiykusunki chatarrero rikaw, o qam rantiq riyta munanki igual rantimuwaq wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, como chatarra rantichkaq hina chayqa rikurirun wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chaymi kachkan nisunchik huk denunciapi riki wawqillaykuna pallaykuna, chaychiki mana Aliaga kunankama apamuchkanchu, ni chayamunqapaschu chay trenqa wawqillaykuna, ni chayamunqapaschu. Porque Jurado Nacional de Elecciones justo chaskirun chay denunciata riki wawqillaykuna pallaykuna. Porque chay trenqa riki en realidad chatarra ranti rikurirun con cuento de flete. Fletem chayqa, pasajenmi chayqa riki, nispa chay cuentowan. Hinatin kay Jurado Nacional chay denunciata chaskirun hinaspa nichkan riki kay Limapi chay regidorkunata ima nispa. Kay denunciatam chaskiruni, por lo tanto chaypi acordaychik. Chay 21 regidorkunata hay que dar vacancia. Vacancia. Entonces vacancia rurarunqaku, uno de ellos, Reggiardo, Reggiardoqa riqsisqa político, policía, payqa paychusmi chay grupo Terna nisqan ruraqpas kachkan, Reggiardo. Paymi chay ruwaspan riki entregaykun rikaw karqa fuerzas especiales mi karqa, chaymanta grupo Terna rikurirun parte de la policía ña rikaw. Entonces wawqillaykuna pallaykuna chayna pasakuchkan. A ver, vamos a preguntar cuántos regidores tiene la municipalidad de Lima. Hayka regidor el municipal Limapi kan, son 39 regidores wawqillaykuna más un alcalde. Alcaldentinqa son 40, tawachunka, Limapiqa kakusqaku, tawachunka. Vinchu llaqtanchikpi haykam pichqachalla, pichqachallam regidorkuna, alcaldentinwanmi suqta rika. Entonces, ahí está. Entonces, kaypi ripukunqaku hayka nichkanmi, son 21. Uf. Entonces, pero si mayoría chaypi kachkan involucrasqa hinaptinqa, kikillanku votanqaku vacanciapaq, no sé, icha paykunata suchuykachispachu, a ver, 20, sichu 20 kaptinqa son cuánto? 21 kaptinqa son prácticamente a 31, 10, 18 regidores. A minoría, chay minoría ya votanqa, no sé, imatay ruranqapas, imaynaya kachkan chay requisito, chay Jurado Nacional Eleccionista chik tapuchkanku, chaymi nichkanku, kay regidorkunata vacanciata ruwaruptinqa, hasta chay tayta Aliagapa Aliagapa ripukunqachusmi, porque Aliaga chaypi kachkan involucrasqa riki wawqillaykuna pallaykuna. 21 regidores más Aliaga, actual alcalde de Lima Metropolitana, chaymi nichkanku kay alcalde de Limatapas vacarunqakuchusmi, sichun chay regidorkunata vacaruspaqa alcaldentintachusmi, porque principal culpable es alcalde. Imaynanpi regidorkunata, regidorkunataqa riki vacayta munachkanku, porque paykuna riki chay sesión de consejo nisqanpi autorizacionta qusqaku riki wawqillaykuna paykuna tayta alcalde metropolitanoman. Chay alcalde metropolitano wakinqa riki mana munarqakuchu chay puchuchankuna riki solamente chay 21 regidorkunalla riki firmaykuspanku votonkuta quyka chay 21 mayoría riki. Entonces chay mayoría regidor wawqillaykuna pallaykuna denunciasqa kachkanku riki, denunciasqa kachkanku chay qullqita kay apachimunankupaq autorizasqanmanta, porque chay qullqiqa mana lluqsinanchu riki, ya kikin alcalde cajamanta hurquykus ya, yo quiero mis 17 millones que trenni apachimunan, no, no, tiene que autorizar con sesión de consejo, sesión de consejo riki discutinanku proyectochata ruwananku taksa expedientechata y chay expedientechata sustentaspanku riki chaywan mañananku, aw. Entonces chaynapi involucrasqa kachkan kay 20 regidorkuna wawqillaykuna pallaykuna. Nichkanku qarqurunqakuchusmi, porque ña Jurado Nacionalpa makinpiña chay kachkan, Jurado Nacional elecciones ñam obligachkan de una vez, señores del Consejo de Lima Metropolitana kayta qawaychik. Pedido de vacancia kachkan 21 regidorkunapaq, entre ellos tayta Renzo Reggiardo, fundador de Grupo Terna wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, con Consejo Municipal evaluanqa riki chay pedido de vacanciata. Hinaptinqa si kay aprobakurunqa, sichum aprobarunqaku su posiblemente kay mana votaqkunachika, manaña riki ya qamkuna mayoría acusasqa kachkankichik, así que no tienen voz ni voto, porque imaynataq kikillaykipaqa wischusqa kanaykipaq votankiqa. Entonces seguramente mana paykunataqa votananta dejanqakuchu, y sichum llapachanku chay 19 puchuqkuna votaykunqaku, onda 39, 21 son 18, chay 18 regidor puchuqkuna llapachanku votaykunqaku, hinaptinqa ripuchakunqaku. Y ña destinasqaña kachkan, chaysi ña listuchallaña suyachkanku accesitariokuna wawqillaykuna, va a haber nuevo 21 accesitarios. Chay accesitariokuna suyakuchkanña kay Limapi wawqillaykuna pallaykuna chay regidorkuna vacancia quykunankuta. Así que cualquier momento el alcalde de Lima podría irse, wawqillaykuna pallaykuna, podría irse. Kaypi esas aunque mana alcaldemanta rimanchu, solamente regidorllamanta, pero chay sesionpi trataykunmankumika chay musuq regidor yaykuqkunapiwan, porque imaynama regidorkunallataqa, si bien es cierto, regidorkuna firmarqaku sesión de consejopi chay qullqita autorizaspan, hinaptinqa alcalde muchayuq nispapas kutiriykunqakupas, hinaspaqa kay alcaldetapas vacarunqakupas riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaymi kachkan wawqichallay pani, chaymi kachkan, hinaptinqa teniente alcalde posiblemente votarqa riki, hinaptinqa ya pia asumirunqa chay último alcalde chiki chay mana votaqnin mayor mayorchan kaq, chay seguramente evaluasqaña kachkan riki, tema sucesión, paymi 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 listami kachkan, regidor 1, 2, 3, 4, 5, entonces chay hatiqnin asuminqa riki alcaldía de Lima Metropolitana wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chay tren de Aliaga nunca va a llegar a Lima, ya chayqa paqllurun wawqillaykuna pallaykuna. Si chay qullqi huqninkunapas o autorizaqninkunapas ñataq vacanciapa makillanpiña kachkan huk chaki ripuy ripuy challaña wawqillaykuna panichallaña. Panichallay. Bueno, wawqillaykuna pallaykuna imamantaq chay chayarullanchik kaypi, a ver, se ha metido una publicidad. Bien, wawqichallay panichallay. Kunan ripuchakusunchik, samachakusunchikña, hora chayaramunña, no ha sido posible entablar con nuestro FM kunan tarde pampachaykullaychik, a veces enlace tumpa demorachkan, son cosas, son fallas técnicas. Miles disculpas, wawqillaykuna, pallaykuna, nuestros oyentes de FM. Ripukunanchik.